Hola, aquí te comparto un spoiler del ob Síndrome de Series basado en el libro. Day, no quiero contarlo, no quiero que vuelvas a odiarme, no puedo soportarlo. Dijo con voz temblorosa. Ahora, Day tiene amnesia y no puede recordar a Brick de los primeros días. Eso ya fue suficiente para que Brick se arrepintiera. Pero si Day vuelve a odiar a Brick por el pasado, Brick no puede ser molestado. Pero si no dices la verdad, podría odiarte, Brick, amenazó Day haciendo que Brick abra la boca para contarlo todo. Cuando escuchó lo que dijo Day, Brick se detuvo un poco. Sus ojos inmediatamente se calentaron. Así que quieres que recuerde el pasado, ¿verdad? Y si no lo dices, ¿lo recuerdo? Dijo Day con voz profunda. Ojos agudos miraron a Brick. Pero quiero que lo recuerdes todo por ti mismo. Quiero que recuerdes tanto la causa como el efecto que hiciste, y la conclusión de todo por ti mismo, dijo de nuevo porque quiere que Day recuerde todo el episodio de la venganza y amor. Todo sobre Brick, porque Brick tenía miedo de que Day realmente lo odiara a sí mismo ahora. Cuando sepa toda la historia, Brick extendió la mano para agarrar el brazo de Day, pero Day lo descartó haciendo que Brick parpadee. Lágrimas frotaron. Day, no puedes hacerme esto, preguntó. Pero Day seguía mirando fijamente a Brick, haciendo que Brick sepa cómo suplicar a morir. Day no estaría de acuerdo y todavía quiere escuchar toda la historia. Brick respiró hondo, tratando de reprimir los sollozos y sus propias lágrimas. -Está bien, te lo contaré yo mismo -dijo. Su voz temblaba ligeramente. -En el clip que viste, eres la persona que lo grabó -para chantajearme -dijo Brick en voz baja. -¿Por qué? -preguntó Dain de inmediato. -Querías vengarte de mí. Brick tragó saliva mientras continuaba. -He hecho cosas malas con Night -continuó Brick. Day miró fijamente a Brick para escuchar la historia que Brick iba a contar. Solía apostar con Gear para engañar a Nick dentro del límite de tiempo. Truco de engañar a Nick y enamorarlo para tener algo. Entonces, pasarlo a nosotros. Dijo Brick con una mirada tonita a los ojos brillantes de Day. Pero no hicimos nada con Night, excepto por Gear. Night, te dijo esto. Entonces estabas muy enojado conmigo. Bueno, y luego tú. Dijo Brick mientras miraba la pantalla del televisor. Day apretó los dientes tratando de controlar sus emociones por completo. Pero el asunto ha terminado. Gir realmente ama a Nick. Acepta tener una aventura con él para enamorarse de Nick y al final permites que Nick y Akira se amen, explicó Brick nuevamente. Entonces, ¿cómo podemos amarnos tú y yo? Le hiciste algo muy malo a mi hermano. Entonces, ¿cómo puedo amarte, Brick? Volvió a gritar Day. Brig asustado con sus ojos temblorosos. No lo sé. Esto es algo que tendrás que averiguar por tu cuenta. Pero si me preguntas por qué amo a alguien como tú, yo tampoco lo sé. Solo sé que me has lastimado, pero te amo. Te amo sin siquiera saberlo. Dijo con voz temblorosa. Miró a su amante con ojos suplicantes, rogándole a Day que creyera lo que Brig había dicho. Dey apretó los dientes mirando a Brig. Day, no me odies de nuevo. Todo ha terminado. Nos entendemos, dijo con voz ronca. Sintió una opresión en el pecho que no estaba bien. Fuera, dijo Day en voz baja. Pero mezclado con confusión, Brick se congeló al escuchar esto. ¿De qué estás hablando? Le preguntó de nuevo a Day para estar seguro. Sal de la habitación. Quiero estar solo. No te acerques a mí en este momento, dijo Day, y ni siquiera volvió a mirar a Brick. Las lágrimas claras fluyeron inmediatamente de los ojos de Brick. Negando con la cabeza. No, Day, uh, no me persigas así. Brick se acercó para agarrar el brazo de Day, pero Day lo retiró, no permitiendo que Brick le agarrara del brazo. Solo necesito algo de tiempo para estar solo, dijo Day nuevamente. Day, Brick llamó a su amante sollozando. Te dije que te fueras, gritó Day a Brick de nuevo. Un poco de Brick antes de alejarse de la habitación, con lágrimas corriendo por su rostro. Day se sentó en el suelo y se apoyó en el borde de la cama con una sensación de opresión en el pecho.